Hebreonan ocho, E suma saserdote di un aliansa nobo. Awor, e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin tal suma saserdote, kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Mahestat den e shelunan, un sirbidó den e santuario i den e tabernakel berdadero, kual Señor a lanta, i no hende. Pasobra tur suma saserdote ta keda nombrá pa ofresé tantu regalo komo sakrifisio. P'esei ta nesesario ku e suma saserdote aki tambe tin algu di ofresé. Awor, si e tabata riba tera, e lo no tabata ta un saserdote, komo ku tin saserdotenan ku ta ofresé e regalonan segun lei, kendenan ta sirbi un kopia i sombra di e kosnan selestial, meskos ku Moises a wòrdu spièrtá pa Dios tempu ku e tabata bai lanta e tabernakel, pasobra e ta bisa, Mira pa bo traha tur kos konforme e diseño ku a wòrdu mustrá na bo riba e seru. Ma awor el a optené un sirbishi mas ekselente, komo ku e ta tambe e mediador di un mihó aliansa, kual a wòrdu stablesí riba mihó promesanan. Pasobra si e promé aliansa ei tabata sin fayo, lo no tabatin mester di buska un di dos. Ma hañando fayo den nan, e ta bisa, Ata e dianan ta bin, Señor ta bisa, ku lo mi sera un aliansa nobo ku e kas di Israel i ku e kas di Juda, no manera e aliansa ku mi a sera ku nan tatanan riba e dia ku mi a kohe nan na nan man pa saka nan for di tera di Egipto, pasobra nan no a sigui den mi aliansa. I mi no a hasi kaso di nan, Señor ta bisa, pasobra esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku kas di Israel. Despues di e dianan ei, Señor ta bisa, lo mi pone mi leinan den nan mente, i lo mi skirbi nan riba nan kurason. I ami lo ta nan Dios, i nan lo ta mi pueblo. I ningun di nan lo no siña su próhimo, i ningun di nan su ruman, bisando, Konosé Señor, pasobra tur lo konosé mi, for di esun di mas ménos te na esun di mas grandi di nan, pasobra lo mi tin miserikòrdia di nan inikidatnan, i lo mi no kòrda nan pikánan mas. Ora ku el a bisa, Un aliansa nobo, el a hasi esun di promé bira antikuá. Ma tur loke bira antikuá i bieu ta serka di disparsé.